You're tuned to Nobidad TV, a Cape Verdean production. Nobidad TV ku nhos, ami é Luís da Silva Lopes. Nha konvidadu nes mumentu é un omi ben konhisidu li na nos prugrama, ka meste mutu introduson, ma pa razons profesional N ten ki aprezental, purtantu N kre da ben-vindu a nos prugrama sinhor Abdul Adil Fernandes, más konxedu pa Justin. Antis di más, nu fala sobri organizason ki nhos sta odja li na nha ladu, ki txoma gósi CV, ô ki ta signifika Cabo Verde World Promotions. CV World Promotions é pa é pa nos komunidadi, ka simé, djunta artistas, nogósius i i tudu tudu parti ki ta faze un komunidadi. Pa nu djunta pa nu ben ser un komunidadi e baxu di bu pode fla guarda-chuva o umbrella ki txoma CV World Promotions. Falan sobri menbrus, N konxe algun menbrus di es organizason dja, ma fla-nu sobri menbrus ki ta konpoi es organizason. Kel organizason li é midjor parti, tudu algen é parti di organizason. Bu ta izisti, bo é parti di organizason, bas basta bu kre uni, basta bu kre ser un, basta bu kre djuda bu komunidadi, bo é parti di es organizason. I un un nha sósiu ki N ta trabadja ku el, ki nos é pertu di djuntu, i nhos konxe Gilberto Fernandes, ki se nomi é Gilas. Gilas, E tinha kel omi kel famadu na nos klaru, komunidadi tanbe. Gilas é un grandi algen, é un gaju pozitivu, un gaju ki N ta ama txeu pamodi Eu respondi kel xamada ki N faze. Ka ten nada más bunitu ki un kaverdianu ta xinti kuzê ki bo bu ta xinti. Kel dor, kel sabura, kel morabeza, tudu kel-la. Anos é un. Exatamente. Ka ta distransa. Tempu limitadu, nu kumesa fala sobri organizason, nu sabe ma nhos tene un grandi iventu ta ben toma lugar dentu brevi, si bu pode toma oportunidadi pa konvida i pa splika gentis kuzê ki sta ba toma lugar na Luís. dia 3. Luís, kel kuza li, xa-m fla un kuza klaru, é un vizon ki ka ten kontrolu. Kel-li é primeru dia di unison na na Stadus Unidus. Garantidu. Primeru vês ki un ki povu ta sta ta pensa un manera. Kel-li é maiu 3, la na Swansea. Dia 3 di maiu. Sin. E 75 Grand Army Highway na Swansea. Ta kumesa 6 óra, 7 óra jantar, 8 óra e múzika ku award ceremony. Ki kel dia un sinhor sta resebe un award la pa 30 anu di sirvisu. Kel sinhor bu sabe kenha? Não, nunka É tene. Luís Lopes. Mas, 30 anu di aniversáriu di bu trabadju na kumunidadi sen resebe nada, so bu boa vontadi. N ta pidi tudu algen ki propi ta odja Nobidadi TV, ki e odja desdi kumesu ki bu sta ta trabadja na Nobidadi TV, ki bu kria Nobidadi TV, intervidio, tudu kela. I i tanbe Cape Verdean Afrobeat, kel dia e bu dia Luis. Pamodi mi N kria na bu mon sima bu ta fla, ami N ta rukunhisi algen. Kes algen ki trabadja, ki da sangi pa kumunidadi, kel dia tudu algen sa resebe. N tene 35 algen ki sa resebe kel award kel noti. 35 algen. I fala mas tardi di kel é CV World Music Promotions. CV World Promotions é ngala, bu ten ki sta ben fatu, bu ten ki sta di fatu, ha. Ka ten kel kuza di jeans o kalsa ganga, Paga po kalsa ganga. Mos. Ten suguransa la. Nu sta odja moda nhu sta fla é black tie ku gravata pretu i tapeti burmelhu. Tapeti burmedju. Sim, e award So, tudu omi ten ki bisti kazaku o Não, i tanbe ku gravata pretu? Gravata, senão ka pode entra. Ka ta entra não. Na nha programa ka pode entra. Ten ki ruspetadu, nos é kabuverdianu. Ma e mudjeris gosi ki ta bisti? Mudjer kes bistidu di moda, di top model, bu sta ntende? Bon, kes enton dja nhos obi. Enton, dia 3 di maiu, dia 3 di maiu ta kai na ki dia? El ta kai na sesta-fera noti. Oi li, poi kel-li na bu petu, bu ten petu, ten petu tamanhu? Uza-l. Txeka li. Poi, fala. Baxu di un Nhordés, idukason, sabedoria, amor, unidadi, responsabilidadi, honor, perseverance, Perseveransa. Perseveransa, paxénxa, bu ten ki ten susésu. Kel-li txoma Kanba Praia, Kanba Praia dja kria CV World Promotions, CV World Promotions dja kria Showtime. Kuza é sériu. Na kel jantar, ten jantar, ten jantar, ten award ceremony, ten grandi múzikus ki sta ben di Flórida, sta ben di California, sta ben di Europa, sta ben di Kabu Verdi ki sta ben kanta. Si pesoas ke partisipa, ken ki es ta kontakta, modi ki es pode Bon, sta, modi ki es pode bai? sta bilheti la na, la na Liga Áfrika ku Jack Pina, sta bilheti na Moxu y un kalker kuza N ten nunbru di tilifoni, 617 820 3093, 617 820 3093. Pa ken ki ta skrebe divagar torna, divagar torna fla so. 617 820 3093. Y si pesoas sta interesadu na bai, ke ka kre txoma, e pode bai buska tiketi la na Liga Áfrika. Y si es ka atxa bilheti nunka, bai la. Ami N ten manera di faze nha brinkadera ki tudu algen ta entra. Anos é un, anos é un. Tudu algen ki bai pode pode entra, ta parse. Moa, nen si poi Ki idadi ki nen si algen poi mantega na é kel kutubelu é pa entra. Nton é un gala, é tudu algen é ben-vindu. Pur izénplu, di Tudu kualidadi di algen é ben-vindu na kel dia. Tudu algen, kriansas, algen más grandi, ki ta fla más, you know, ki más muturu, más much, mature. Ma, Ten más algen maduru. más maduru, ten algen sima bo ki más, you know, ten big, ten small, ten tudu kuza. Ki dja, ok. Ah, nu sta na, má na fla dja nu txiga na fin di nos prugrama, nu ta agradese Jacinto pa sta li N ku nos agradise más un mi ki bes. ta fla. Não, nos, portantu, Luis, N garantiba bo Kanba Praia, N sta garantiu ma stórias ta ben fazedu dia di kel dia 3, pamodi nos txeu kaverdianus nu ka ta apresia. Olha, tudu algen sta txoma pa bilheti, txeka la. Sim, sim, sta bon. Sta txeka. I tudu algen sta ta bai kel dia. I é un óra ki nu ta konsola kunpanheru di trájiku ki akontise na kumunidadi i trájiku ki akontise ku nos família, ki nu perde txeu di nos família ki ka sta li ku nos. É kel dia ki nu ta uni, é pamodi é rei di inportanti. Ami é kabuverdianu, ami N ta lu, N ta kume kabuverdianu, N ta luta pa Kabu Verdi, ami é tudu kuza Kabu Verdi. Ami dja N sabe pamodi N sabe ma Kanba nos, Praia. sima nhos sabe dja si para alén di kanba praia dja si dja ten fetu múzikas na nos komunidadi dja pi dja da konsedju di un monti manera otu ora dja obidu otu ora Oh, ka kel obidu ku, kel kuza li é pa ranja bolsa pa minis ba skola. Diskulpa-m. Não, não, É sta pa bon. ranja dinheru pa minis bai skola. É pa fundu, é pa minis ranja bolsa pa ba kuleju. Não, nu sta fala mininus li ou na Kabu Na Verdi? Kabu Verdi, na Merka, ke for. Si nu sabe ma ten un kriansa, ou un rapaz, ou ou feminina ki ka tene di kus, ka tene kuzas i Ka tene manera di ba di bai skola, skola, nu ami ta sta tenta djuda. la. Ami sta luta pa joven, pamodi ami tinda mi é joven. Timenti N ka txiga i 100 anu mi é joven. E bom é jovem. Não, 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 se chegar E nem 100 ka tarde anos, pa ba skola, Luís. E nem ka tarde, não. Não, nunca é. Ok, Justin, mais um beijo, obrigado por estar ali conosco. Obrigado, Rita Flá. Nu ta espera que tudo que bu tem feito continue a ser sucesso acima Mais de um passado. vez. Operário, camponês, trabalhador de Cabo Verde e mundo inteiro. Pa consolida unidade di povo. Camponês, trabalhador, grita junto, grita junto, viva, viva.